Hado arpo hendrew ki kertong ki banyak kon ko benta ki santali ki assembly constituency ha West Dentia Hills district ha gani ki election ki yeng dor bar thaan ki jilla ki kot ki slan jong baro arpo hendrew ki kertong ni ki santali ki constituency kata ka nartiang joai raliang mukayang bat ka amlarem ki bala thap kerteng banyak kon ni ki election MLA ki long ki ba biang lod ha ka scrutiny ni ki jing bishari ki kot ki sla ka bala long ha ka pratri ko bana rempang arajar arpula Rasenran ki kertong da ki nong kersan haringkat ka kinhoi ka risa dan sangut ki kertong na ki south ki constituency ki long kumni harum na wan nartiang constituency ki kertong ki long usnya bhalang dhar na ka NPP generous pasleng kertong shimen emlang lalu Indian National Congress dawan lingdo United Democratic Party rimiki sari BJP na katujo ay constituency ki kertong kilong Moonlight Pariat UDP A Andrew Chulai TMC Wailat Miki Shilla NPP Alan Keat Suchiang BJP Daniel Dan Indian National Congress na 3 raliang constituency ki kertong banyak aireng kilong Coming One Umban NPP Lakhon Biang BJP Robinos Sengkon TMC J Trailang Suchiang UDP Shemhok Garot PDF Richard Lingdo Indian National Congress na FOMO kaya constituency ki kertong ki day nujor ki sungo UDP ni hemaya tengkan Indian National Congress habada hun dekhar NPP Karantis Rabon BJP lasting suchiang TMC hagawai kal yang pat ki nomination paper jong baro sound ki kertong na 7 amlarem ki bathap kerteng ha SDO civil amlarem ki long ki babiang lot ki kertong ki long Lakman Rumbui UDP Stephen Mukhim NPP Firstborn Manar BJP but Alban ki Gashnga TMC but Arbyang Kam Kharsoman Indian National Congress Katbaha East Jenja Hills District kidan Shipongmut ki bathap kerteng ha DC office cleariat bat ka nomination paper jong baro ki long ki bapiang ha baro ki liang cleariat constituency ki baya khun ki dayu kermen shla na ka UDP ne lang lindo NPP Sunida Bare TMC Jahan Ika Siang Chai Indian National Congress Damiwan Hi El Rambai VPP but Bias Charmang BJP Kong Violet Lindo kabla thap kerteng kum ka kertong standby jong ka NPP na cleariat kan saweng kerteng no Sutengah saipung ki kentup ya Presiden ke MPCC but MP ke Jilla Uma Vincent H. Pala Indian National Congress Santa Mary Shilla NPP Ma Shidlang Pali UDP but Ukrison Langstang BJP